Malem aku percaya bas Tuhan. Pada kehidupan kerina anakku. Bas minggu enda, tiap minggu, kami kori Bapa, kami sebagai kami kerina anakku. Kurang asuh kami Bapa, cukup kami, kami tak kurang pedis, kami. Bage pe Tuhan, bas minggu enda, jawab Kam, kami kerina anakNdu, rincuh kami guna ngikut tanda Kam. Bas enda Bapa, bas tupung kami enda Tuhan, Kam dage susah-susah. Kam si mereken pentaren kami, kurang asuh kami ngakui segala Tuhan. Kami Bapa, ngaku mahanNdu, kami bas minggu enda. Ketua kami, Kam dage mereken pentaren, mereken teguh, pengasuhen, dan tuhu Bapa. Kam pun si kene sempurna, mengkena perpulungen pe, enda pe banci tersehi alu mehuli. Alu bage Bapa, banci arah kataNdu enda pe, banci gegeh, dan ipakeken kami, awak mena-mena ate, bage pe nambahi kesehatan bas pusuh kami, kami memereken kataNdu si mehuli man kami. Bage pe Tuhan, anak-anakNdu si Bapa bin bas minggu enda pe, Kam dage ngasuh-ngasuh kami kerina, Tuhan si Bapa, aku ngasuh-ngasuhNdu pe, diakon seh pengadi pe, tetap i bas Kam. Enda Tuhan, kenapa Tuhan kami enda? Kam dage si bisa, kami Tuhan, karena Yesus Kristus kami manusia. Amin. Shalom man banta kerina, perpulungen Tuhan, orang tua kami lansia, turang senina kami, bage pe anak permata kami si i rumah ngikuti kebaktian online enda, ikataken kami mejuah-juah man banta kerina, Tuhan si masu-masu kita kerina. Turang ras senina, sope langa kita bengket ku bas kata penaruh i bas minggu enda, mari dage si begiken momo i tengah-tengah gerejata guna pelayanan sada minggu ke depan enda. Bagi biasana, kebaktian mingguta tetap denga kita ngelakoken secara online. I bas minggu enda ibabai pertuata liturgi ras khotbah, em pertuanta Bapa Evarista Sinuraya. Bage pe i bas minggu enda man bandu turang senina kami si enggo ndatken pertambahan usia, ipasu-pasu Tuhan, i bas pertambahan usia sada minggu ke depan enda, kami runggun gereja ngataken mejuah-juah ras Tuhan tetap si masu-masu i bas kam enggo ndatken sada pertambahan usia i bas sada minggu ke depan enda. Bage pe kerna turang senina kami si sada minggu enda, i ja kam ndatken pasu-pasu kerna ulang tahun perjabun, enda pe kami runggun gereja ngataken selamat man bandu i bas ulang tahun perjabun. Tuhan tetap si masu-masu pendahin, bage pe kerina anggota i tengah-tengah jabu tetap ersada arih. Ras pe i bas kegiatan PJJ-ta bage pe PA kategorial bersama, bagi biasana tetap denga silakoken secara online i tengah-tengah jabuta masing-masing. Emkap PJJ ras PA kategorial secara online enda, PA kategorial bersama, enda pe sesuai ras sektorta masing-masing kari sienaken i tengah-tengah jabuta. Ras runggun gereja pe ngataken bujur man bandu, turang senina kami, si enggo ngendesken persembahan meriah ukurndu i tengah-tengah runggun enda. Tuhan si masu-masu kai si enggo iendeskenndu, bage pe tetap runggun gereja ngataken bujur, ras Dibata tetap si mereken kiniulin i bas kai si enggo iberekenndu nandangi runggun enda. Bage pe persinget man banta, i bas perpulungenta Bajem Tumang, enda, bas minggu enda enggo ngelakoken kebaktian i bas ingan si mbaru, emkap i Gang Durian. Enda i bas tapakta si ndekah sangana kita ernatal piga-piga tahun si lewat. Jadi, i bas minggu enda, enggo banci turang seninanta i bas daerah Tumang enda ngelakoken kebaktian i bas gedung gereja si mbaru, ras pe piga-piga serayan Tuhan ras pendeta i bas minggu enda pagi ngelakoken pelayanan. Pendetata, Pendeta Wina Citra Beru Sembiring, ras piga-piga serayan, enda pagi ngelakoken pelayanan i tengah-tengah ngawanta i Tumang enda. Jadi, senina ras turang, enda me sitik momo i tengah-tengah gerejanta i bas sadu minggu enda, bengket ka kita ku bas kata penaruh. Turang ras senina, i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, sendah si persingeti me Minggu Reformasi Gereja si ngingetken kita kerna perdalinen sejarah gereja si tetap ipelimbarui Tuhan arah pendahin bapa-bapa gerejanta, gelah kiniteken perpulungen reh dewasana. Arah kebaktin enda, kita pe ipersingeti gelah tetap nggit ipake Dibata guna maba pembaharun si membangun kiniteken si reh dewasana i bas gerejanta. Mari dage kita sikap ukurta ngadap man Dibata si mada gereja. Mari radu ras kita memuji Tuhan, ipandu song leader ras organista. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, mari sibenaken kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa si erkuasa nandangi kerina doni enda, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, takal ni perpulungen ras i bas gelar Kesah Si Badia, si tetap mpelimbarui gerejaNa. Perkuah ate ras dame i bas Tuhan Dibata, ras i bas Tuhanta Jesus Kristus nari, i bas perembaken Kesah Si Badia, si engkawali perberkat ras permudipta, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Tuhan. Sendah Kubereken man bandu kuasa nandangi bangsa-bangsa ras kerajaan-kerajaan, lako bungkarken dingen ngeruntuhken, lako ngkernepken dingen ngeradasken, lako manteki dingen nuan." Erpalasken Jeremia 1 ayat 10. Mari sipuji Tuhan, ipandu song leader ras organista. Pujin man Tuhan si mpelimbarui geluh manusia. Dibatanta la erngadi-ngadi ngepkep dingen mpelimbarui gerejaNa, la erdewasana kiniteken perpulungen. Dingen reh sikapna gereja nehken keleng ate Dibata i tengah-tengah doni enda. Pujilah Tuhan si negu-negu perdalanen gereja. Kataken kami bujur man baNdu, Tuhan, terpujilah Kam rasa lalap. Dibatanta kap Raja si erdaulat, si make anak-anakNa i bas mpelimbarui kegeluhen gereja. Kita kerina pe tetap idilona jadi anak-anakNa, guna tetap maba kiniulin kegeluhen gerejaNa. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, tetap kami ipakeNdu jadi temanNdu maba kiniulin i bas kegeluhen gereja. Terpujilah Kam rasa lalap. Ia kap Tuhanta. Kita me bangsa si ikelengiNa. Marilah kita tetap ndengkehken pendilona. Sipuji dage Tuhan si tetap mpelimbarui gerejaNa alu ngendeken kitab ende-endenta ipandu song leader ras organista. Bengket kita ku bas berita kerna dosa manusia. Dibata tetap mindo kita anak-anakNa mpelimbarui kegeluhen gerejaNa. Adi situlihken ku bas perdalanen geluhta, kuga nge ninta ngayuken pendilo Dibata enda? Kuga nge ketutusenta i bas makeken dirinta guna kiniulin gerejanta? Marilah kita bengket ku bas paksa teneng. Mari sipindo pengalemi dosa i Dibata nari, alu ras kita rende ipandu song leader ras organista. Bengket kita ku bas berita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Tuhan, aku nehken kataNa man banta, si ngakuken dosa-dosanta i lebe-lebe Tuhan. Nina Tuhan, "Kita enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi ipilihNa kita maka bersih bagi salju. Amin la gia erkiteken dosanta kita enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kita mbentar jadi bagi kapas." Malem ateta perbahan dosanta enggo ialemi Tuhan, maka sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-endenta ipandu song leader ras organista. Senina ras turang, ketika ku bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, erpalasken 1 Korinti 3 ayat 10 seh 17. 1 Korinti 3 ayat 10 seh 17, iogeken kami man banta kerina. Nina Tuhan, "Rikutken pemere si ibereken Dibata man bangku, enggo kupacekken palas bangunen selaku pande beluh. Jenari kalak si deban mbangunca i babo palas e. Tapi sekalak-sekalak arus metenget uga ia mbangunsa. Sebab la lit palas si deban si banci majekken sekatan palas si enggo ipajekken e. E me Jesus Kristus. Ntah kalak mpergunaken emas, ntah pirak, ntah batu permata i bas ia majekken i babo palas e. Ntah ka pe mpergunaken kayu, ntah dukut-dukut, ntah nggala. Jadi tangkas me pagi pendahinna sekalak-sekalak i bas wari kerehen Kristus. Sebab i bas wari e pagi ipetangkas api me pendahin sekalak-sekalak, iuji dingen icidahken api e pagi uga kin situhuna pendahin sekalak-sekalak. Adi pendahin sekalak i bas ia majekken e tahan api, ialokenna me pagi upahna. Tapi adi meseng pendahinna e, rugi me ia i bas upah. Tapi ia iselamatken me, bagi kalak si pulah i bas api nari. Ma ietehndu kin maka kam me rumah pertoton Dibata dingen Kesah Dibata ringan i bas kam? Adi ikernepken kalak rumah pertoton Dibata, ikernepken Dibata me kalak e, sebab rumah pertoton Dibata badia kap, janah kam me rumahna e. Seh jenda pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, ikataken kami ku adep-adepenNdu. Erkiteken Tuhan enggo mereken gegeh pengasupen i bas kegeluhen kami i bas sada minggu enda. Tek kami Tuhan i bas penegu-neguNdu, maka mejuah-juah kami i tengah-tengah kegeluhen kami. E maka erpengarapen kami i bas minggu si badia sendah Tuhan. Erpengarapen kami man baNdu, maka Kam si mereken gegeh tole man kami, guna ngantusi kerna sura-sura Tuhan i bas kegeluhen kami. Bapa bas Surga, tek kami Tuhan, adi Tuhan si mereken gegeh, maka kai pe nisuraken Tuhan jadi i bas kegeluhen kami. Bapa, serayanNdu pe si nehken kataNdu, e pe itambah-tambahken Tuhan pengangkanna dingen kepintarenna Tuhan, gelah banci iturikenna kerna sura-sura Tuhan nandangi perpulungen. Bagenda me pertoton kami man baNdu, reh kami ku Kam, arah AnakNdu Jesus, Tuhan kami. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, khotbahta erpalasken 2 Raja-Raja 23 ayat 1 seh 14. 2 Raja-Raja 23 ayat 1 seh 24, bagenda nina Tuhan. Alu perikop, ipengadi Raja Josia persembahen man berhala-berhala. Ipepulung Josia kerina pemimpin Juda ku Jerusalem, jenari ras-ras ia ku Rumah Pertoton itemani imam-imam, nabi-nabi ras jemaat si nterem, subu bayak bage pe musik. I lebe-lebena kerina iogeken raja alu megang Kitab Perpadanen si terdat i bas Rumah Pertoton e. Kenca bage tedis raja deher binangun kinirajan. E maka ibahanna perpadanen ras Tuhan, maka erkemalangen ia man baNa. Make undang-undang ras kerina tuntuten si lit i bas perdalanen e. sue ras si tersurat i bas Kitap e, janah kerina jelma si nterem erpadan maka patuh ia man perpadanen e. Kenca bage, iperentahken Josia Imam si Mbelin, Hilkia, imam-imam si nampati ia, ras pengawal si ertugas i bas dalan bengket ku Rumah Pertoton. Pedarat ia i bas Rumah Pertoton e nari kerina barang-barang si ipake guna ersembah man Baal, Dewi Asera, ras bintang-bintang. Kerina barang-barang si iciduk raja i darat kuta Jerusalem geherken baluren Kidron. Kenca bage isuruhna ibaba ku Betel. Ipengadina kerina imam-imam si enggo itangkuhken raja-raja Juda guna mpersembahken persembahen si i babo batar-batar, berhala si lit i kuta Juda ras ingan-ingan geher Jerusalem. E me kerina imam-imam si mpersembahken persembahen man Baal, matawari, bulan, bintang-bintang si geher bage pe bintang-bintang si ndauh. Ipedaratna i bas Rumah Pertoton e nari gambar Dewi Asera, ibabana ku baluren Kidron, i darat kuta, icidukna, igilingna jadi abu. Jenari icaburkenna ku kuburen jelma si nterem. Irontaskenna asrama ingan tading kalak si pendahinna erlua-lua i bas Rumah Pertoton. Kalak si pendahinna erlua-lua i bas Rumah Pertoton, e me dilaki ras diberu si ngelakoken dahin erlua-lua selaku penembahen man dewa-dewa kesusuren. I bas ingan diberu-diberu nenun jubah si ipake guna ersembah man Asera. Ibabana ku Jerusalem imam-imam si lit i bas kuta-kuta Juda. Kerina batar-batar ingan persembahen si lit i belang-belang negeri e imelketina, iruntuhkenna pe batar-batar antu kambing si lit geherken kerabangen si ipajekken Josua, gubernur kuta e, e me arah kawes kerabangen si mbelin, adi kalak bengket ku bas kuta e. Kerina imam-imam e la ibere ndahiken dahin imam i bas Rumah Pertoton, tapi banci man roti si la itama ragi si isikapken man teman-teman imam si deban. Topet, e me ingan ersembah man berhala-berhala i baluren Hinom, pe imelketi Raja Josia, si ibahanna gelah olanai ise pe mpersembahken anakna dilaki ntah anakna diberu jadi persembahen ketungun man dewa Molek. I je iakuina pe gana-gana kuda si enggo itangkuhken raja-raja Juda guna ngamati matawari, jenari kereta kuda si ipake guna si e icidukna. Si enda kerina inganna i bas kesain rumah persembahen geherken pintu gerbang. Janah la ndaoh i bas kamar Natan-Melek nari, ia sekalak pegawai tinggi. Batar-batar persembahen ipajekken raja-raja Juda i datas tarum istana, i bas kamar Raja Ahas, rikut ras batar-batar si ipajekken Raja Manase, i bas duana ipajekken Raja Manase i bas duana kesain Rumah Pertoton e iruntuhken Raja Josia. Ipeperkenna batar-batar seh gedang, jenari iambengkenna ku baluren Kidron. Imelketi Josia pe batar-batar si ipajekken Raja Salomo arah timur kuta Jerusalem, arah selatan Guruk Seton. Batar-batar e pe ipajekken Raja Salomo nai man ingan persembahen man berhala-berhala si ciga ate, e me Dewi Atarte, sembah-sembahen kalak Sidon, Kemos, dibata-dibata bangsa Moap, ras Moloh, dibata-dibata kalak Amon. Tiang-tiang batu si ipenggelken Josia, janah gana-gana si ipajekken guna ngamati Dewi Asera, Itabahna jenari taneh inganna pajek ndai itamburi Raja Josia alu tulan-tulan manusia. Seh jenda pengogenta, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, minggu enda igelari Minggu Reformasi Gereja. Si jadi tema man banta e me reformasi spiritualitas, reformasi spiritualitas. Sidah ndai arah bahan khotbahta 2 Raja-Raja 23 ayat 1 seh 24. Sidah makana uga je keteruken ukur dingen kepentaren si i bas Josia, Raja Josia, si nggit ngikutken pengajaren si mehuli arah nini bulangna Daud nari. I ja ndai sidah i bas ogenta enda, maka isuruhna pemimpinna guna banci nggargari sada kitab perpadanen i tengah-tengah gereja, ntah pe i tengah-tengah persembahen man Tuhan. Jadi i je pada jaman e sidah arah ogenta enda, makana kerina ingan persembahen-persembahen man Dibata enggo jadi persembahen man, lanai man Dibata, e me man Dewi Asera ras si debanna sidah kerina i jenda. Jadi, nginget perpadanen si iogeken Raja Josia, makana sada dalan robah nari ngenca banci selamat, sebab hukumen pasti ibereken Dibata. Jadi, bajuna kerina pemimpin-pemimpin bage pe rikut ras rakyat, gelahna banci ikutken perpadanen e ras Tuhan, guna banci ras-ras ngkehken kerna sura-sura Tuhan i bas kegeluhen. Gelahna la iandatken mara i tengah-tengah bangsana. Jadi, sidah ndai senina ras turang, i bas kerinana si ilakoken Raja Josia, enda kerinana ngikutken perentah Tuhan, ngikutken sura-sura Tuhan, gelahna bangsa e terkelin, gelahna bangsa e banci bengket ku kesenangen, bengket ku bagi nisuraken Tuhan i bas kegeluhen. Jadi, sidah makana arah kita, arah tema si lit man banta, reformasi spiritualitas. Tentuna sibabai lebe dirinta sekalak-sekalak. Dirinta sekalak-sekalak lebe siubah dirinta guna banci paguh i bas kinitekenta, gelah tuhu-tuhu banci arah kinitekenta e banci sada pedoman, banci sada pengidah kalak si deban, banci sada ikuten, jadi sinar ras terang. Jadi melala sidah reformasi, perubahan i bas kegeluhen. Jadi adina ngerana kita reformasi ntah pe perubahan enda, melala kita ngatakenca banci berubah, tapi sidah gelgel. Jadi arah si senina ras turang, tentuna arah ogenta ndai bahan khotbahta enda 2 Raja-Raja 23 ayat 1 seh 14, tangkas kal man banta uga Raja Josia mbabai pemimpin-pemimpinna bage pe rakyatna guna banci ngubah dirina, guna banci erbahan sada palas, sada perpadanen man Tuhan, gelahna banci terkelin. Gelahna banci la ndatken hukumen tengah-tengah kegeluhen bangsa e. Jadi, adi sidah ndai arah ogenta si pemena ndai, erpalasken 1 Korinti 3 ayat 10 seh 17, sidah je Rasul Paulus uga kinitekenna man Tuhan. Maka nina, adi sidah arah kiniteken Rasul Paulus, Enggo ia mberitaken Berita Si Meriah. E me sidah makana Paulus sada kinitekenna si mbages, e me Jesus Kristus i bas kegeluhenna. E me palas si tuhu-tuhu, si banci ndatken keselamaten si mbelin si rehna i bas Tuhan nari. Jadi, sidah arah mingguta, Minggu Reformasi Gereja. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, sidah i bas jamanta si genduari, labo erligen matanta natap, siidah tuhu-tuhu makana jamanta paksa si genduari, sangana COVID-19. Enda pe sada perubahan-perubahan i tengah-tengah gereja. Jadi, uga kita menyikapi si enda kerinana, tentuna harus sibabai lebe kegeluhenta, uga perubahan e banci kita tetap paguh, uga kita banci tetap megegeh i bas erkiniteken man Tuhan. Amin pe, i bas minggu-minggu si lewat enda, enggo lanai kita erminggu i tengah-tengah gerejanta, lanai kita erminggu ras-ras i tengah-tengah gerejanta. Tapi senina ras turang, tek kita, maka arah situasi si lit e, Dibata tetap mereken gegeh pengasupen man banta, guna banci mbabai kegeluhenta, sentudu ras sura-sura Tuhan, tetap erdalan i bas sura-sura Tuhan. Jadi, situhuna melala kal tantangen i bas paksa si genduari, sidah makana arah kebaktin online, tapi melala nge enda labo tinggi persenna labo ngikuti kerna kebaktin. Tapi, ya, Tuhan tetap ras kita, banci silakoken enda kerina i bas kegeluhenta. E ka me jadi sada pergegeh man banta i bas situasi si lit paksa si genduari. Jadi senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, jadi sada pedoman kal man banta, uga Raja Josia mbabai bangsana guna banci nehken perpadanenna man Tuhan, guna banci ngikutken kegeluhenna, ngikutken sura-sura Tuhan i bas kegeluhenna kerinana, gelah la ndatken ukumen. Bage pe sidah ndai arah ogenta si pemena ndai, erpalasken 1 Korinti 3 ayat 10 seh 17, Rasul Paulus uga ka kinitekenna nandangi Dibata, tek ia maka e me palas si tuhu-tuhu, e me Yesus Kristus. Jadi, uga ka kita paksa si genduari. Tapi, arah penungkunen kami enda, yakin ras percaya kami, i bas jaman enda pe tetap Dibata, tetap Jesus Kristus jadi palas i bas kegeluhenta. E me si nisuraken Tuhan i bas kegeluhenta. I bas enda senina ras turang, i bas situasita paksa si genduari, marilah sibabai kegeluhenta, sibabai teman-temanta arah pertotonta, bage pe arah persadanta ras Kristus. Mari enda saling menguatken kita, gelah arah perubahan-perubahan si lit e tetap kita megegeh, tetap kita banci ndatken sada kemalemen ate si tuhu-tuhu si rehna i bas Tuhan nari. Jadi, invokasionta ndai sidah i jenda, sendah kubereken man bandu kuasa nandangi bangsa-bangsa ras kerajaan-kerajaan, lako ngubarken dingen ngeruntuhken, lako ngkernepken dingen ngeradasken, lako manteki dingen nuan. Senina ras turang, uga je sidah arah invokasionta enda, e me Nabi Jeremia, uga ia megegeh i bas penugu-nugu Tuhan. Uga ia ngasup i bas penemani Tuhan i bas kegeluhenna. Jadi yakin ras percaya kita i bas kegeluhenta paksa si genduari pe, Dibata tetap ras kita, mpegegehi kita, mbabai kita, gelah tuhu-tuhu megegeh, tuhu-tuhu ngejapken keleng ate Dibata e i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Jadi, senina ras turang, i bas mingguta, Minggu Reformasi Gereja enda, tek kita tetap Dibata ras kita, tetap Dibata si mereken gegeh dingen pengasupen, amin pe situasita bas paksa si genduari siidah ras-ras. Jadi, i bas enda mari kita saling menguatken arah pertotonta kerinana senina ras turang, gelah banci arah si pe sigejapken ras-ras kuasa Dibata si mbelin si nemani kegeluhenta. Jadi, enda me kata si banci turiken kami bas paksa enda, Tek kami Dibata tetap si masu-masu kita, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, ikataken kami ku adep-adepenNdu, tek kami Tuhan i bas kataNdu si enggo ialoken kami. Maka Kam si mpegegehi kami, gelah banci kami ngubah diri kami, tetap Dibata jadi palas, Dibata jadi gegeh i bas kegeluhen kami si tep-tep warina. Tuhu melala perbeben, melala tantangen Tuhan, tapi adi kami ras Kam, maka kami megegeh katuri paksa i bas kegeluhen kami. Bapa, i bas kataNdu si enggo ialoken kami pe, Kam si masu-masusa. Enda me pertoton kami man baNdu, reh kami ku Kam arah Jesus Tuhan kami. Amin. Mari senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, mari ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tunggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i bas si nguda-nguda nari, si so kiamat, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari nusur ku doni kematen, petelu wari enggo bengket i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasa. Jenari reh Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken pulah, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Bengket kita ku bas persembahen. Sikataken bujur man Tuhan alu mereken persembahen pengataken bujurta. Kata Tuhan si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen i bas Roma 12 ayat 1a nina, "O senina-seninangku, ingetlah perkuah ate Tuhan si mbelin si sehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Tuhan saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa." I bas kita nehken persembahenta, sipuji Tuhan, alu ras kita rende ipandu organis ras song leaderta. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, bengket kita ku bas pertulan persembahen ras sapata, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Bujur Tuhan, ikataken kami ku adep-adepenNdu, i bas Tuhan enggo nemani kegeluhen kami, bage pe enggo iatanken Tuhan kami ngaloken kataNdu. E maka, tek kami Tuhan i bas si kerina enggo ipasu-pasuNdu, bage pe enggo ialoken kami Kesah Si Badia Tuhan i tengah-tengah kegeluhen kami. E maka pengarapen kami tole Tuhan i bas kegeluhen kami, i bas kami ndalani kegeluhen kami gelah Kam tetap jadi sada gendang nandangi kegeluhen kami gelah tuhu-tuhu banci Tuhan kami erdalan i bas sura-sura Tuhan. Bage pe Tuhan, ikataken kami bujur man Tuhan, i bas kentisik ndai enggo pepulung kami persembahen pengataken bujur kami man baNdu. Enda pe ipasu-pasuNdu Tuhan, gelah arah persembahen enda pe banci pebelangken beritaNdu si meriah. Bage pe iajari Tuhan gerejaNdu guna make persembahen enda bagi nisuraken Tuhan saja. Bapa si ni Surga, i bas kesempaten enda Tuhan, ertoto kami nandangi kegeluhen perpulungen Tuhan. Bage pe serayanNdu kerinana Bapa. Adi lit i bas sakit penakit, Kam si ngangkatken penakit si lit bas daging tulangna, gelahna arah e gejapken kami kerina Tuhan. KuasaNdu kap si nemani kegeluhen kami, kuasaNdu kap si ngangkatken penakit si lit bas daging tulang kami. Bage pe Tuhan, nandangi anak-anak Tuhan si bas kegeluhenna ndatken sada masalah, Kam kerina si ngangkatkenca Tuhan. Gelah arah masalah si nina si banci lepas i bas ia, banci igejapkenna Dibata kap ras ia i bas kegeluhenna. Bapa si ni Surga, bage pe Tuhan, tek kami, Kam kap kerina tetap si mereken gegeh dingen pengasupen man kami, gelah banci kami ngasup ngelawan kuasa penakit, bage pe kuasa kemalasen i bas kegeluhen kami. Bage pe i bas kesempaten enda ertoto kami, Tuhan, nandangi senina dingen turang kami si erulang tahun, Kam si masu-masu i bas pertambahen usiana i bas sada tahun. Bage pe Kam tetap si mereken keriahen ukur man bana, Tuhan, gelah arah pertambahen usia igejapkenna kuasa Tuhan, penemani Tuhan, penegu-negu Tuhan i bas kegeluhenna. Bage pe i bas ia ndalani kegeluhenna, igejapkenna Tuhan jadi teman i bas kegeluhenna. Bage pe Tuhan, ertoto kami nandangi senina dingen turang kami si ulang tahun pertambahen usia perjabun. Kam si masu-masusa i bas perjabunna kerina Tuhan, gelah arah pertambahen usia perjabunna pe igejapkenna maka Tuhan tetap si nemani kegeluhen jabuna, bage pe ras anak-anakna kerina. I bas e Tuhan, tetap ia ermeriah ukur i bas kegeluhenna, banci pe arah pemasu-masu Tuhan, igejapkenna maka Dibata tetap ras ia i bas kegeluhenna. Endesken kami enda ku bas tan keleng ate Tuhan, Kam kerina si masu-masusa. Bage pe Tuhan, ertoto kami i bas kesempaten enda, nandangi senina dingen turang kami si nehken pengataken bujur ku tengah-tengah gereja. Kam si masu-masu ia kerina sada persada Tuhan. Gelahna arah pemasu-masundu pe, igejapkenna lias ras keleng ate Tuhan, si nemani kegeluhenna, kesehatenna, bage pe kepentarenna, tetap Tuhan si mereken man bana, tetap Tuhan si mereken nambah-nambahi kerinana Tuhan. Gelahna banci arah si tetap ia ermeriah ukur i bas penemani Tuhan kegeluhenna si tep-tep wari. Bapa si ni Surga, bage pe man kami kerina serayan. Kam tetap si mereken gegeh dingen pengasupen man kami, gelahna banci pe kami tetap ndalanken pendahin kami si enggo iampeken Tuhan man kami, bage pe nandangi perpulungen Tuhan. Kam tetap si mereken gegeh dingen pengasupen pe man bana, guna mbabai kegeluhenna sentudu ras sura-sura Tuhan. Bapa, tek kami Tuhan, adi Kam ras kami, makana kami tetap terkelin i bas gelar Tuhan. Bapa si ni Surga, bagenda me pertoton kami man baNdu, reh kami ku Kam arah AnakNdu Jesus, Tuhan kami. Amin. Senina ras turang, bengket kita ku bas perpadanen man Tuhan. Turang ras senina, enggo siidah maka Tuhan tetap make kita jadi temanNa guna maba kiniulin i bas kegeluhen gerejanta. Nggit nge kita makeken dirinta alu tutus ate maba kiniulin i bas gereja Tuhan? Erpadan kami, Tuhan, ertutus ate makeken diri kami jadi temanNdu mbangun kiniulin i bas gerejaNdu. Perukurenta bali min ras perukuren Kristus Jesus, alu bage banci sidat kai sura-sura Tuhan, kai si mehuli, kai si ngena ateNa, janah kai si sempurna. Erpadan kami, o Tuhan, lako netapken ukur kami i bas ndalanken sura-sura Tuhan, gelah geluh kami erguna man gerejaNdu. I bas petuki perpadanenta man Tuhan, mari ras kita rende pandu song leader ras organista. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, bengket kita ku bas pertoton Tuhan. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhanta, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empat kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olanilah kami ku si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Tetaplah kita nggeluh i bas kegeluhen si enggo ipelimbarui Tuhan, maka ula kita seri ras doni enda. E maka alokenlah pasu-pasu i Tuhan nari si tetap ipelimbarui kegeluhenta. Tuhan sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunta, guna dalanken si sentudu ras surat ras peratenNa, janah Tuhan erdahin i bas kita arah Jesus Kristus, gelah kita ngelakoken si ngena ateNa. Man Kristus lah kemulian seh rasa lalap. Amin. Kebaktin kami dung, selamat wari Minggu, Tuhan tetap ras kita. Bujur. Salam man banta kerina perpulungen Tuhan. Jadi, i bas kentisik ndai enggo banci kita ngelakoken kebaktian secara online. Tuhan si masu-masu kerina pedainta. Bage pe runggun gereja ngataken man bandu kerina, orang tua kami si lansia, turang senina kami, anak-anak kami Permata, tetap sijagai kesehatenta i bas masa-masa Covid enda, gelahna tetap kita i bas keadaan sehat, ras pe harapen kami tetap kita semangat i bas ngelakoken kebaktian online enda i tengah-tengah jabuta sekalak-sekalak. Bage pe turang ras senina kerna kegiatan PJJ-ta, bage pe kerna PA bersama. Enda pe ngarap kal kami runggun gelahna ilakoken kita i tengah jabuta sekalak-sekalak. Jadi enda kata bas kami nari, Tuhan si masu-masu kita kerina, i ja pe kita ringan. Shalom man banta kerina, mejuah-juah.